Tribals mati inglong aso anim so piatum non-tribals pen chepa chorluti Tribals pu hokpon pede jia phan hamphang asong atum Karbianglo Autonomous Council CEM aphan pinpuralo kepajirdam Inglong aso khaya phan kaching hona pen inglong aso alongri kachirai kom thip jia phan Tribal khaya tum non-tribal pen chepa chorluti Tribal pu hokpon pe si longli philang anta chepari deng jia phan jakong pipi busi Dimahasau Autonomous Council atum cheparai pon te phi Karbianglo Autonomous Council atum ta la so ron ka cheparai pon akinang sotlu pu hamphang asong atum pen matha pon si wo signify inkora sirke bani Karbianglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang phan pinpuralu pajirdam Therangke phanangkok ma alam thege non hejong recently Dimahasau long penit tribal pen non tribal kachi en sido aron pen hodak longlik kosansi kilong nai ma aron hodake pathik pen hodak bang kiklem la son thosi iswet Karbianglong tame 6 dul area la si Dimahasau da 6 dul area la si dake anaju ding bang kosansi kang samri ma mate kiklem tang tong bijoy ma mate kiklem kle tong pu do ithip lo la si ni tumpini akhai CM han isi memorandum alu pajirdam lasu memorandum alu pajirdam balang ni ne than isi hini claim lo pusame ni tum hamphang song pen ge lasu isi ni ge claim dim bang ge ni tum theglong le la pen jong si isi ni claim do pate alang tum pa implement vek nei la pen pini ni tum memorandum ki piat teng pen isi hini tum dak charter of demand do lasu teng pen ni tum paklang dak ethe thini thanji cancellation of tribal women STH certificate if it married to non-tribal partner cancellation of STH certificate children born tribal women married to non-STH community cancellation of trading license cancellation of lease cancellation of land pata laso teng sini tum council sorphan memorandum pilot lapen ni tum council sorphan isi kachuningri laso pot non mat claim serak si kimei athela ke pini pinab aphan ngali lake mo karbi dotik pirthe dotik e karbi to long le philang ki thir thibi phansi laso pot ke ki claim serak si kimei lape kichi asotum kachongdak amen pen beha be parasai ki claim la pen worengang hoi kachu claim atum Karbianglong wangsi tribal anim sopiatum pen ningka chehang chedok pen chepachor po laso philote apiso mate achoramen pen longle philang namdun po lapuson pen Karbianglong along kedovek inglong aso tumalong le philang nangjum bom tanglu lasila hai long le philang kacherai komdun ji aphan Karbianglong Autonomous Council pen ta laso aron pachun vek nangchi pusi hamphang asong atum pen chuning ripon lasi rat ke chini din de plote rat ke bisa selo lasi political pathe the pin pen me thang khai rengdok rengni mo phusar fisar pen ke do non ha pirthe ruretik sining ruretik an rengdok rengni ke do dunong ya phansi pini alang tum sitame la so implement ji ya phan la si implement vek nang po la pen ken ke chid do long sitame ala alo so injir ali tum sitame apinan long non tribal long do dunlo plote apinan akur si chitok dun vek nei alang li chitok nei paron ma la pelo alang li ke tribal women pupo sitame hala puke dunjo hita tribal si chitok ver la so join ni pensi ili tum long ka chik sak do boreng war sai tabe ason ka phek a joy ki joywan ki claim ya long sitame la nanga chik sak dun do ko kason athima halata ST Hill minalo akur chitok te det ke non tribal kalidalo lasi injir marli tumta aning do ka tum sitame hala parok non tribal phan dulu lutangte apena na kursi dun vek nangpo la dake ko fit pen sitame chitok ni paklang dak nai la son lo plote nili tumta ke kroilo la council sor sitame ta lip nai la News report Karbianglong live